እሺ እንዴት ናችሁ ሰላም ናችሁ ስለ ኢኬጂ የምንነጋገርበት ሌላኛው ክፍል ቪዲዮ ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ እነዚህ ቪዲዮዎች ለሜዲካል ተማሪዎች ለነርሶች ለኤችኦች እንዲሁም ለስራ ላይ ላሉ ሐኪሞች ሬዚደንቶች መሰረታዊ ቤዚክሱን ለማወቅ የሚፈልጉና እንዲሁ ሪቫይዝ ለማድረግ ለሚፈልጉ ሁሉ የሚሆን ነው አብራችሁን ተከታተሉ በዚህኛው ክፍል ስለ ኢሲጂ ፔፐር ስለ ዌቭፎርምሶቹ ስለ ኢንተርቫልስ ሴግመንትስ እና ኖርማል ቫልዩዎቻቸውን እንመለከታለን ማለት ነው ኢኬጂ ፔፐር ይሄንን ይመስላል እዚህ ጋር የምታዩትን ይመስላል ትንንሽ ስኩዌር የሚመስሉ ቦክሶች በትልልቅ ስኩዌር ቦክሶች ውስጥ ሆኖ ነው የምናያቸው ስለዚህ whichever ዌቭፎርም የምታዩትን አሁን ከዚህ በፊት የተነጋገርናቸውን limb lead chest lead augmented lead የምንላቸውን ሁሉ አሁን limb lead የምንላቸው lead 1 lead 2 lead 3 augmented leadዎችን ጨምሮ AVR AVL AVF እነዚህ limb leadዎች ናቸው and chest leads are V1 ከV1 እስከ V6 ያሉት ስድስቱ ሊዶች those are the chest leads ማለት ነው እነዚህን በዚህ ላይ እንመለከታቸዋለን ማለት ነው ዲፒክት ተደርገው በዌቭ ፎርም ይቀመጡልናል ከዛ በኋላ ያው እንደንትኑ ምን ተረጉምበት ሚንስ ይኖራል ማለት ነው ስለዚህ እነዚህ ራሳቸው ስኩዌሮቹ የራሳቸው ሚኒንግ አላቸው እሱ ምንድነው ስንል እዚህ ጋር እንደምንመለከተው እቺኛው ይሄ ማለት አራት ትልልቅ ቦክሶች ነው እዚህ ጋር የሚያሳየን አራት ትልልቅ ቦክሶች አሉ ስለዚህ ከዛ ላይ አራቱ ትልልቅ ቦክስ ማግኒፋይ ተደርጎ ተቆርጦ ነው የመጣው ማለት ነው ስለዚህ ይሄንን ማስተዋል ይኖርብናል ስለዚህ ከትንሿ ስሞል ቦክስ ወይም ስሞል ስኩዌር ስንጀምር ያው 1 ሚሊሜትር ስኩዌር ነች አንዷ ትንሽ ቦክስ 1 ሚሊሜትር በ1 ሚሊሜትር ነች ዲስታንሷ ማለት ነው ግን ወደ ጎን ስናይ it's in seconds የምንቆጥረው ወደ ላይ ደግሞ ስናይ it's in millivolts የምንቆጥረው ስለዚህ ወደ ላይ ቮልቴጁን ነው የምናይ ወደዚህ ደግሞ ታይሙን ነው የምናይ ማለት ነው ስለዚህ አብዛኛውን ጊዜ ወደ ላይ ስንቆጥር ያው በሚሊሜትርም እንቆጥራለን በሚሊቮልትም እንቆጥራለን ኮመንሊ ግን በሚሊሜትር ነው የምንቆጥረው ወደ ላይ ስለዚህ አሁን ዲፒክት ስናደርጋቸው አንዷ ሚሊሜትር ወደ ጎን it represents 0.04 seconds እሺ 0.04 seconds ከዛ ወደ ላይ ደግሞ አንዷ ሚሊሜትር it depicts 0.1 millivolt okay so now ምን ማለት ነው ይሄ አንዱ ትልቅ ቦክስ contain የሚያደርገው ወይም ስኩዌር ስለሆነ it is 5 ትንሽ ቦክስ በ5 ትንሽ ቦክስ ነው ያ it is 5 ትንሽ ቦክስ በ5 ትንሽ ቦክስ ስለዚህ 5 ትንሽ ቦክስ በ5 ትንሽ ቦክስ ስለሆነ ወደ ጎን 0.04 ሰከንድ የሆነችዋ ሙሉ አንድ ትልቅ ቦክስ ሲሆን ስንት ይሆናል ማለት ነው ሲባዛ በ5 ስናደርገው it's 0.2 seconds right 0.2 seconds so ከዚህ ተነስተን 60 ሰከንድም 30 ሰከንድም whatever ሰከንዶቹን ካልኩሌት ማድረግና ማምጣት እንችላለን ማለት ነው ወደ ላይ ሲሆንስ 0.1 ሚሊቮልት የሆነው it's 1 ሚሊሜትር አይደለች ስለዚህ ወደ ላይ ስንት ሚሊሜትር አለ ወይም ስንት ስሞል ቦክስ አለን 5 ስሞል ቦክስ so ያንን በ5 እናባዛው it is 0.5 ሚሊቮልት ማለት ነው አንዱ ላርጅ ቦክስ ማለት ነው ስለዚህ ይሄን 0.5 ሲደመር 0.5 ስንት ይሰጠናል 1 ሚሊቮልት ይሰጠናል ማለት ነው 10 ሚሊሜትር 1 ሚሊቮልት ይሰጠናል obviously 10 ሲባዛ በ0.1 is 1 so ይሄን ይመስላል ማለት ነው ፔፐራችን ከዚህ ተነስተን ብዙ ነገሮችን ማየት እንችላለን ሪትምን መቁጠር እንችላለን እያንዳንዳቸው ኢንተርቫሎቹን ሴግመንቶችን ማየት እንችላለን ማለት ነው ኦኬ ይሄኛም ተመሳሳዩን ያው ሪቫይዝ ነው የሚያደርግልን እዚህ ጋር እንደምናየው አንዷ ሚሊሜትር ትንሿ ቦክስ is 0.04 seconds እዚህ ጋር ደግሞ since አንዷ 0.1 ስለሆነች እቺኛው ሚሊቮልት ማለት ነው 0.1 ሚሊቮልት ስለሆነች እቺ አምስቷ 0.5
ሚሊቮልት ትሆናለች። እዚህ ጋር ደግሞ አንዷ ሚሊሜትር 0.04 ስለሆነች 5 ስሞል ቦክስ ስናደርገው it will become 0.2 seconds ማለት ነው። So the Pqrstu wave formoቹን እናያለን ማለት ነው። እነዚህ ዌቮች ናቸው። these are the wave forms ምናያቸው። ያ ዌቭ ማለት ወደ ላይ ወደ ታች እያለ የሚሄደው ልክ እንደ ከረንት ነገር ነው ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህን ምንድነው ሪፕሬዘንት የሚያደርጉት የሚለውን እናያለን። አሁን መጀመሪያ what is depolarization, what is resting potential, what is repolarization የሚለውን ስናይ resting potential መጀመሪያ so resting membrane potential እንለዋለን RMP, right? ፊዚዮሎጂያችንን ካስታወስን RMP. So resting membrane potential is when, if this is the neuron, when the outside is positive, yeah, and inside is negative, yeah. So this is our resting membrane potential, and ultimately ስራዋን ከሰራች በኋላ ኒውሮናችን ወደዚህ መመለስ ነው የምትፈልገው። ስለዚህ always resting membrane potential ይችኛለች ማለት ነው። ስለዚህ ዋና የሚያስፈልገን ውስጠኛው almost ወደ 90 ሚሊቮልት አካባቢ ማለት ነው። ኔጌቲቭ 90 ሚሊቮልት አካባቢ ነው resting membrane potential የምንለው። ስለዚህ ውስጧ it has to be negative. ግን now when there's some kind of stimulus ሲመጣ ምን ይመጣል? There will be sodium leaking in. Okay? ሶዲየም እየገባ ይመጣል ማለት ነው። ሶዲየም እየገባ ሲመጣ ሶዲየም is what is it? It's a positive ion. When it's a cation አይደለ? a positive ion ነች። ስለዚህ ውስጥ ያለውን ምን ያደርገዋል? ወደ ፖዚቲቭ ይቀይረዋል ማለት ነው። since this is እየቀየረ ስለሚመጣ የውጭው ደግሞ ኤክስትራሴሉላርሊ ያለው ደግሞ more negative እየሆነ ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ basically ምንድነው we should only focus on the inside, and negative የነበረው intracellular membrane potential, it will become positive, right? It will become positive. So that is what we call depolarization እንለዋለን ማለት ነው። So this is when the inside of the cell of the neurons become more positive due to influx of the positive ion, or the sodium ion to be exact. So now after this ምን ይሆናል? There is this potassium channel አለ። like certain level ላይ ሲደርስ ይሄኛው ወደ positive 30 ሚሊቮልት አካባቢ ሲደርስ ፖታሲየም ይከፍታል። የፖታሲየም ቻናል ማለት ነው ቮልቴጅ ጌትድ ቻናል ይባላል። ስለዚህ የፖታሲየም ቮልቴጅ ጌትድ ቻናል ምን ያደርገዋል? ከውስጥ ወደ ውጭ ያስወጣዋል ፖታሲየምን ማለት ነው። so potassium will have an efflux, yeah, it will have an efflux. ስለዚህ efflux ሲኖር ምክንያቱም አሁን potassium is the major intracellular cation and sodium is the major extracellular cation, so they are moving towards their gradient ማለት ነው አይደለ? በግሬዲየንታቸው ነው የሚሄዱት። በኤክስትራሴሉላር የበዛው ሶዲየም ወደ ኢንሳይድ ቢሄድ አይደንቀን፣ ምክንያቱም inside the cell it's lesser and outside the cell there's a lot. ፖታሲየምም ከውስጥ ያለው ወደ ውጪ ሊክ ቢያደርግ እሱም አይደንቀንም because inside the cell it's the major cation but outside it's smaller.
So that's basically what's happening. Okay, that's basically what's happening. Again, on a normal basis, resting membrane potential keep የሚያስደርገን ዋናው እንትናችን ምንድነው? ሶዲየም ፖታሲየም ATPase, which is against gradient የሚሄደው ማለት ነው። against gradient የሚሄደው which requires ATP or energy የሚፈልገው ማለት ነው. So that is basically what it is. So potassium ሲወጣ it will basically make it more negative, ውስጡን ኔጌቲቭ እያደረገው ይሄዳል። so ወደ ምን መልሶ ያስቀምጥልናል? ፖታሲየም ኢፍለክስ ወደ resting membrane potential ያስቀምጥልናል ማለት ነው። ስለዚህ depolarization is when there is stimulation ሲኖር ነው። ከዛ repolarization ደግሞ ያ stimulation ወደ ነበረበት እንዲመለስ የሚያደርግልን relaxation and ሴሉ ኒውሮኑ whatever stimulus የደረሰውን ነገር እንዲያቆም የሚያደርግልን process ነው ማለት ነው። So now let's go back to our conversation. So we have the P መጀመሪያ ላይ እንደገለጥ ነው the cardiac cell ይኖራል, the cardiac the heart ይኖራል። so እዚህ ላይ ኤሴኖድ ላይ ትጀምራለች አይደለ ስቲሙለሷ። so ከኤሴኖድ ላይ ራይት እና ሌፍት ኤትሪየም ኮንትራክት ያደርጋሉ፣ ማነው ስቲሙሌትድ ይሆናሉ። ከዛ በኋላ ኤትሪያል ኮንትራክሽን ይፈጠራል and then goes to the AV node, the bundle of His የተወሰነች ዲሌይ ይኖራታል እዚህ ላይ። ከዛ በኋላ ሌፍት እና ራይት bundle branch፣ ከዛ በኋላ to the muscles, and this will result in what? Ventricular contraction, right? So this is what we said. Now እዚች ላይ AV node delay, it's about 0.04 seconds, about 0.04 ማለት ነው on average ስንይዘው። በኋላ የፒ ማነው የኤትሪያል ኮንትራክሽኑ ምን ያክል ይፈጃል የሚለው እናያለን ማለት ነው። so P ማለት it is the atrial contraction ነው ሪፕሬዘንት የሚያደርግልን። okay ኤትሪየሙ ኮንትራክት ያደርግ የመጀመሪያ ኮንትራክሽን የሚፈጠረው በኤትሪየም ውስጥ ከሆነ ድረስ P የመጀመሪያ ዌቭ ነች። እሷም የምታሳየን የኤትሪየሙን ኮንትራክሽን P ዌቭ የምንላት ማለት ነው። ከዛ በኋላ then we have the other wave, which is the QRST, right? The QRST obviously next contraction ነው የሚያሳየልን, which is the ventricular contraction. QRS T ያለችም QRS ብቻ ማለት ነው። so the T is the ventricular relaxation ወይም ደግሞ repolarization ያለው ማለት ነው። so ካያችሁ ቲን as a repolarization ይዛናታል የቬንትሪኩላር፣ ግን ከኤትሪያል ኮንትራክሽን በኋላ ግን repolarization አይደለም because it's really fast እና ስለ ኖቲስ ስለማይደረግ ማለት ነው፣ ፈጥኖ ስለሚያልፍ አያገኘውም። so we have another wave which is the U አይደል? U wave አለ፣ እሱም ventricular repolarization ነው የሚያሳየን። ያን ያክል clinical significance ብዙም እንደሌለው ነው የሚነገረው እሱ። otherwise በቃ PQRST እነዚህ ናቸው። PQRST P is atrial contraction, QRS is ventricular contraction, T is ventricular relaxation. so to move on segment እና ኢንተርቫሎችን እናያቸዋለን። okay segment እና ኢንተርቫል ስናይ so PR ኢንተርቫል የምንለው so PR ኢንተርቫል የምንለው ከP ጅማሬ ወይም ኤትሪያል ኮንትራክሽን ጅማሬ እስከ QRS ጅማሬ ድረስ ያለው ነው። so የኤትሪያል ኮንትራክሽን ኢንቮልቭ አድርጎ ልክ ventricular contraction ሊጀምር ሲል ያለበት ሰዓት ድረስ we call it the PR interval. okay so the PR segment ደግሞ the PR segment መጀመሪያ ማየት ያለብን this is መሃል መስመሩ ይሄ ቀጥታ ያለው መስመር it's called the
isoelectric line. Okay, isoelectric line. Okay, so it's the isoelectric line. We basically call it like zero potential, zero እንትን ላይ ያለው እሱ ነው። እሺ isoelectric እንለዋለን። so ከሱ አንፃር ወደ ላይ ከሆነ it's a positive deflection፣ ወደ ታች ከሆነ it's negative deflection ማለት ነው, depending on the isoelectric line. so segmenቶች basically isoelectric line ላይ ነው የምናገኛቸው. so የፒ መጨረሻ ጀምሮ እስከ QRS መጀመሪያ ድረስ ያለው distance, we call it the PR segment, and from the starting of the starting of QRS up to the finish of QRS, or the S segment, is called the S wave is called the QRST segment, QRST interval, sorry, QRS interval. Yeah, so from the end of QRS, when this S wave, until the beginning of the T wave, ያለው ደግሞ ST segment እንለዋለን. so from the beginning of the QRS wave up to the end of the T wave, we call it the QT interval. QT interval. so እነዚህ በደንብ ልንይዛቸው ይገባል. አሁን በፋንክሽናቸው ደረጃ ስናየው PR ኢንተርቫል ማለት የኤትሪያል ኮንትራክሽን ከጀመረበት ቬንትሪኩላር ኮንትራክሽን ሊጀምር እስካለበት ድረስ የምናየው ነው. QRS ማለት ቬንትሪኩላር ኮንትራክሽን ሙሉ ሪፕሬዘንት የሚያደርግልን ነው. and the QT ማለት ቬንትሪኩላር ኮንትራክሽን ጀምሮ ventricular relaxation እስከሚያልቅበት ድረስ ያለው የሚያሳየን ነው. and the ST segment ማለት ventricular contraction ጨርሶ እስከ ventricular relaxation ድረስ ያለው እስኪጀምርበት ventricular relaxation እስኪጀምር ያለው ሰዓት is the ST segment እንላለን. and this is basically it. so to see the ተጨማሪ ኢንተርቫሎችን ለማየት ያክል R ኢንተርቫል እንዳለን R እዚህ ጋር አለ፣ R እዚህ ጋር ዌቭ አለ አይደለ? so በእነሱ መካከል ያለ ዲስታንሱ is called the R interval, and beginning of P up to the beginning of Q, when QRS እስኪጀምርበት ያለው PR interval, end of P beginning of Q ያለው is the PR segment, the beginning of QRS interval እስከ end of T ያለው QT እንለዋለን. end of QRS እስከ beginning of T wave, we call it the ST segment. yeah, QRS ዌቭን ደግሞ QRS interval እንለዋለን. T wave 1 T wave እንላታለን. so this is basically it. እዚህ ጋር wave ትታያችኋለች. so ቫልዩዋቻቸው ኖርማል ዲስታንሳቸው ወይም ቫልዩዎቻቸው ምን እንዴት እንገልጸዋለን ስንል so the PR is basically ከ0.12 እስከ 0.16 ሰከንድ አካባቢ ነው የምናገኘው. and P wave it could be ወደ ላይ ስናየው it could be 2.5 millimeters vertically ማለት 2 ከግማሽ small box ማለት ነው, and 0.12 seconds horizontally ሊሆን ይችላል 3 small box ማለት ነው ወደ ጎን P wave ለብቻዋ. PR ደግሞ P wave ከጀመረችበት እስከ QRS እስከሚጀምርበት እንደሆነ ማስታወስ ይኖርብናል. so the QRS interval በራሱ 0.1 second or less ከዛም ሊያንስ ይችላል.
and the QT interval ይሄኛው ዲፔንድ ያደርጋል ከሬቱ አንፃር ማለት ነው። ስለዚህ ስለ ሬቱን ዲፔንደንት ስለሆነ we have a formula to find it. Corrected QT duration normally በምናየው ECG paper ላይ ያለው QT duration over the RR the square root of RR interval እናደርግና በዛ ካልኩሌት አድርገን እናገኛለን። ያገኘነውን ነምበር ለወንዶች ከ450 በላይ ከሆነ ሚሊ ሰከንድ ማለት 0.45 seconds ማለት ነው። right 0.45 seconds ማለት ነው። ስለዚህ ለወንዶች ከዛ በላይ ከሆነ prolonged እንላለን, and for females if it's greater than 0.46 seconds it is prolonged, and if it's less than 0.35 seconds then it's considered short. so QT ይሄንን ያሳየናል ማለት ነው። basically የዛሬው እንትናችን በዚህ ላይ ይጠናቀቃል። ስለተከታተላችሁኝ አመሰግናለሁ። if you have comments and any ሀሳብ ካላችሁ ኮሜንት ላይ ጻፉልኝ። አመሰግናለሁ. until next time.